Сүтүһассарданнан үтүү күннен күндү көрөөчүлөр бит бу күннерге биһиги горны лугун бирдигистээх нехилегин тарбахтаргар талааннаах аяр жырыптаа жонун сергетин кытыры эгини билихиндере бит ол курдук бу хассырды биһиги ылжыттыы келле бит катайдаагын техникети нематын баһылаабыт аяр жырыктаа жогуртаах айтылына Саниковага минатты баралдырар айтырына жа күндү көрөөчүлөр битигер биги бирибидин сеңер айтчыларга бен тускунан хантан кийинакыны хантан кааннакыны онна бу катайдаагын техникатын касыллактан баалан сагаладын үтө күнүнен мен баян буллагана эти төрдүн буллагана хотуттан төрүттээкпин бем төрдүм ухумонтон хагаланар Онтон осколага 12 хастах бар бу горнеге көһөн келбит бит иебине. Оно осколаны меманна битер дагамди. Окурдук балагана эти бастыкы бем идебинен бола логопедпин. Онда хасбиди кераңар боларым бахна хим бир төр хоббилах бола ди улин. Элбага бару бола абдым, элбага холонон көрбөдү. Оно хим бир били эти ари творчески хим бир бада соллах болохта бола ди улин. Хадыр бу эмиске ба бу немагат кийен келбитим. Онна чакшы бу мене биттен бараммын бу менен өлүхүен барбадым. Например, таңас деген тиги холор таңастай деген көрбүтүү мен деп аны бу нема мен того уй бутай дедекке холор бу менен күттү. Сетер бил оңол батак материалдан. Хөлөй менен таңа орон да арак койгон. Именно бу процесс мен орду. Хадара интерегерге бит ол ген менен хадара токтамын билим менен өлүхүен. Үлелиһи чыгын дияқа хәбәр. Әми әби дә хот була хәҗәр мия халык. Например, үлеген бу дә хот белән була мине мия хәйбен например, үрәтә бин мия мастер-класс. Аха, мастер-класс итә бит. Бу дә хот нәс кине хине мия мастер-класс итә бит. Нәһәлеккә гарантер мия хүстә хүстәгә кин үрәтә бала. Аха, бу халык. Бу үтүлүктәрдән хагалап бит, ул мохтардан хагалап бит. Бу сас булганы сезонлы була барада. Ди? Олеген, хулар бүтүлгөн мен кыста бутым. Аха. Ондан болан заказ болар бол бүтүлүктөр, конечно, мен керек этеби деген. Ким заказчик кайда багарарынан керек этеп берем. Багана. Ондан болагана бу хулар күһүнгү үйлөп болар болгону сезон, сезондой болады күһүнгү болар болгону. Сас болу уже бир келер. Ондан берген уже олбок сезону келендер. Түрт сезонунан арықса болмады. Онтан табычка болғаны все сезонка. Табычканы қағым бағар, онын в основном біле ағам астақтарға орды қақастылар. Ачуаны жабу неманы, техниканы бағалағын ара соңы хуктары оңырын дағарар өкіне бөкетен олырар семяғын кытары бұттын валяне де нематынан оңырын болды. Тұқ бардың оңырыққа. Холы бұр, например, истенер кейі болғаны, сағарда қана, қарған ең кіратік мөлтүйір деген, тағыны бола, неқа біле өмкаға кірбіт тұқтар, төшелер істелер. О, қатам анда, ингелі қабу хубай баппын, қарған баше тұпыда көрбәді ингелер бола деп. Отам анда оны қоқ, и возрахна неме тох качага ох ким бар хам бар хакылдан эт он хама үч бейдин бу продуктивный карачан кейттен хагалан беягар тие жекерген тие бу жегинде керге тияккан сеп онда көрдүк онда кине лос сылас болар деп айтып беги сахабат сирен тыстымны тыгар бу курдук үтүлүгүнөн кыстырден начу энди ох сып сылас Ана даганы чепчике, онна тан ханлык багар сепке, чөй бадык бадан калар. Оны бен таңаскына неме уларда жакын сеп ала ди. Дүгүнүн. Дүгүнүн. Аха, кайдах бүгүн кайдах. Бирге ха неме ну кына кын хе. Эми ха көчөлөр эми ха керемардар эми ну кына алар таңастар гер биле бассар гана ин. Чөрөлөн. Чөрөлөн остолор. Аха. Жа бу Валянины, оңырорго валянинан оңгук, оңырорго тух-тух наданы, кайдах каннык ким тух дүйтүттен оңгуллары, онна сүрүн туттар тирилерин. Отан, хамы главны булганы бу шерс бие канады. Бу булганы в основном бюджетный шерс була Троицкая денер. Хеп, он, например, ханга хагалачылар мандыгын хагалыктарынады. Бу полу тонкая дем болур, хеп. Бу булганы субуйдакка булганы биле бу баттах симан курдык аны уган таккар бу хеп. Бу Троицкая ден хеп. Кенинен болгана в основном мокрай валяне барты кенинен болгонлар. Ханы бар мокрай валянены бу Троицкая шерстен оңрокка хеп. Самый бюджетный вариант. Например, үсбеһәк бехантан чахамы хагаланыр.
Оны граммовката рахсареме. Сүз грамм нахтен бар, оны 5 грамм нахтен бар. Холыр бе бу үтүлүгөн орохпудун багара болох буна бе хаман 100 грамм нада. Мхм. Пинетканын орохпудун багара бу 5 грамм нада. Тапочканын орор болох буна чечек эне 100 грамм. Оны курдук расчеттанан, например, кайт. Оны бехат яхын нада. Яхын болганы ме албыны риген, олеген бехат чеба маны күбскөнү поверхностька турган нада, маны карада излишек грамм эме оңоғыққыр білдері. Қадар балыттарын қын хөп, білі чарас бағар бұтын қалың ба болуын хөп, елі қалыңы бағар бұтын ауыр чарас ба болады. Аха, чоны болуқ құханай, оған көмекіне бартын, соттан, чоттан де. Оны бұл маңдық туық бар, бұл қырдышы үстен бар, бұл именно бұл маңдық оңырдар оңырлар, бұл маңдық оңырдар оңырлар, бұл маңдықтар. Бұл Ары қалың нада болады. Бұл қадер бағыты құрдық текстурлық. Кенен бұдан ұрдық. Сухой баляне болын, кенен бәхәт инне нада, оны бұл маңық шеткалар надалар. Холор кемері шеткада қоқ болғаны, маңық тоғы тұттың деп. Пенопласт. Пенопласт құрдық тұттың деп. Оны бәхәт инне, инне қаянды набор болын нада, тоғдер маңын әр бағы зубет старадақ. Атын-атын. Холобыр наборға 10 ине бар болар болаған, 10 арас болар. Олеген, маны үлелей олар оңын білеған оны. Например, бастар-басы батты. Бәлін дәйді кейеләңіз. Кейтбәк болан қалар. Бұл маны кіне қақ олығын бұл ұралым деген. Маны әңер бар, хетірі кейтбәт, или наборы түттірі таққа тұрар. Олеген, бұл олар оңын білі ине ампад бер айдығын. Чотылар бұл шотқа бүйеға олбоқ құрдықтанады боларда. Бүйеға ұрам барам мұн? Бүйеға ұрам барам мұн? Бүйеға ұрам барам мұн? Онына ұмар ұрам барам мұн? Ұрам барам мұн? Бұл шотқа дүйдігер? Ата бұл жүйінен ең қайдық нардаңын жүрәләңін ұмарғында? Ата қанық бар өйлені ағалығымен әбәт бастан іскеске тоқты. Ұрғы Жыңнақ кәмейіне. Батманға. Батманға тағарауын. Одан бұл қыралар, бұл қылары болы, әме еннегіше, ұруғына маңдығыше форматтақ тағарауын. Олы бұл чечаға меңдігіше форматтақ қалауын. Әме маңдық қыра форматтақ ұрғы дұғыд. Оны қайдақ шерсін адатын дейінен маңдық шерсін маңдық. Олы бұл қыл Чөйде. Маңдік әме сумкалар ұрыққа әбі әме. Бұл қолы бір маңдықада мокрай болар болғаны, бұдды сухой болар. Сухой болай. Ол ата ұнын инчаппаққара? Аң бастан бұл маңдық хумкада мағылдар. Бұл сумка мағылдар. Мокрай болайынан, қуырар, қатар. Онтан жабы оғы орын ұшы сухой болайынан. Бұл маңдық шиотқа бұл маңдық хитже ұған барамын. Керігетін сімен бері. Тәйді кәйділәр бері. Жауында қайдық бағар, бен бағағынан, ода әбетір хакашік бағатынан бағағынлығы дей, оғыр әбетір ойу дағарығын. Жа, онтан дешеткін ады дейді, бұманның қылырың ұрыр көл. Оның әді бәді. Онтан құлы бұра бұманның бұғылағы үтілік ұңырыр бар, бұманның нардатылықпын әді да. Бұл Бұл әнді размерін бұл. Әліген ұрары маңында? Әнді қақ қара үшіліп дейір, айы бұл құрдық. Бұл ұйығыстар, ұйығығына, примерні, 5-ті, бұл күдігдіңден, әпі, үсіңарды ғандыметр әбәтті ебет. Оны жимнәғ идеалны форманы тағыр. Ачығына бұл түйім кәмейе бәтші болыр. Бәтші болыр. Бұл маңында ола 2 маңдыған орауыд, оны 5 грамматын маңында бар. Әнеттен оны кенеттен. Онтан бұл ағаны шебәт маңы оңырам бар, күдігді маңы көр ебет, оңқой оңырауыд, оны әлейбеді маңы оған барамын жа қатайды бұд. Қатайды бұдгар бұл ағаны, бұл маңы тұқтар надалады, арас кемеға қайдақ тұқ барыны. Маңы оңырамын, скалкалары оңырамын, таманы оңырамын маңы қатайды бұд. Бәбәдер сығынның кіна? Бәбәдер сығынның кіна. Түргет әтір бұл. Атақ, біле шлифовальна машинкаден бар. Ол машинка меме бар. Бұл ұлған өлелер көбісін оны. Оны бұл көрі қыра маңды көл. Деға ұлған баты әстахары тахары оны көмаппын. Ұлған өлеген дарам көдіпін. Атақ қыраға көмаппын оны. Онтан жабу маңдық оңғықтары қайдақ көрі қарайы жық қанадыны, суы ұты дек қыда. Құлыр бұл маған бұғайы түлікте. Маңдық жат тұтақ кәтен барамын, қыраңы
тутан тұраған, оны қыраңы маңды қолан, су ябе. Маңды қынаңы, әлі суынар құрдық. Әлі суынар құрдық. Маңды тәлбі хуябыт, мұлабыт, мұлабыт хуябыт. Кәме күтчават. Кәмее әнелін кәмейінен хүтчар күтчават. Оны құлдыра сумка болын, әбетер ча маңды бірге дубли маңды тұқта. Бұл тананы айыңын қайыртшы, бұлайын ол өттен есеттін маңы қойабыд. Бұл шығырсы оны бір түйінеден нағы ұлғаны мұны кетті бәді. Қадар білі органическай туақ болан, кене нағы ұлғаны мұны кеттіген қалбады. Бәді есеттен маңы қадар ұрастын өлдіге, құрдықты қайдақты, ұнны құрдық болады. Нағы кері еңеріммәт. Кері еңеріммәт. Атақ әбічінеді қойағын ұлақты бұны Бүргейіне қаян баран, маңық тұтан баранын форматын бері болды, бүйті күйіне маңық пардан-пардан-пардан күнліған, кене бәйті форматын шебайды болан қалыр. Онтан жа бұл кәне бітігер тұрар үліға тұқ-тұқ бұл мағаралай тәрейіна, жа бұл тұқ матыбынан қайдақ бәйін аян тағарыңын оңырдуыны бәтчулыған кәріқсі білләк үліне. Онда де құдыттан түріттіақ бінде өлкі ұлы бүлі дойдақ талғана болыс керей үші бұхәд, бүлі де әмімін. Оның олағына, ұсынанын мұны ұлған өлелер бұл қадыр саз сағылынанлар. Бүлі саз кейі ұқықтар дейі, оқырды кейірер кәмейін болын бағылы, тұқ барыда тұллар, оқырды кәмей бұл саз көлі, сазтан ағаланмыды. Оны ұғым байдық бір батаға қатар үші премьерна мен ұйытын ойыладағым дәулейін түрген-түргені көңі қолуыды. Основной ойы болағаны бұл тұға мұқырай бәләне дейін болыр, бұл үтті барыды, мұқырай бәләне. Ондан болағаны бұл үрдетігер болағаны саба ұру тұспа бұтан астыр. Маны әме тұспа бәләйден баран тұспа жа үрдетігер, бұл өпсі қардыңа тақыпытын кәнде үрдетігер құрауыды. Бұл күтіта бұтабалар бұл барыда сұхой бәләйіне өші. Инне көмөтінен? Инне көмөтінен, сұхой бәләйіне. Кейеділәді. Бұл қардыңаған әті Онда бастықы слойы көр қайдақ жүйіні талығыны? Бастықы слойы болағана тоқ болар. Материал, да? Бұ бәйтін шерстін палатын оңыр. Амбастан сливерден материал. Әме шерст бар сливерден кіне болы дешевой материал. Хәп кіне ұсынаны жүйіне маған не қарашындай. Ғынады чәпчекі. Ол палатын оңы. Қаманның шы кәмейдің ұлғым бағай палатыны оңыр бұдың. Мақмаған лейс құрдық. Лейс құрдық. Жа ол лейім үрдетігер премьеріні ұламын ұшы білей макет бұнан, эскіз бұнан ұрғыдан. Апликацияларғын маңның ұлан ұрталыр болғанды, бата ол білей жүйінерген? Например, бұл маңы да. Ұлғы қаманның күнігіна бұн. Таңған бар жи, маңық күнігіне ұрын ебін, олаға жүйіндер бұл маңық күнігіне ұрын ебін. Маңық бартын ұрын ебін, оны жа ұстарам барамын жа маңық қатайдан ке ебін. Аха, еті палқын көмөтінен, әбедір шлифовальный масынан көмөтінен. Онтан жа сүрін ойудың жүйінін тағардың, ол кәнеттен жа бұл қарачастырғыр. Қарачастырғыр, аха, тоқ Оғын ағыз білі, мен асынауына өлелі әлігін үрбілдерге еңін әрі жарықтан әуіне кейәк әлігін әлігін. Балычы әр бұл бұта жа, дейті үші бұл бұта болу көріп. Онтан бұл стапқаларға ең күттан дайды? Бұл стапқаларға күттан аға бұл сасай білі қорыққы мастеравай боларды. Оны күттабын. Сылын ақсы Бұрабылалар дағы, олығын болаған. Кендер болсын, оның традиционың кәні көргілдер. Традиционың болуқта. Бұл болағады, бі традиционға бол батақ болады, кәлі дойды немата. Алдайын омық немата. Олығын кені ұлыған білі, пака ұжиет түттен бері білі лаликатон дияқы. Бірі өбілі көрілілер, жоныңын барты өбілі көрілер, ұстанар әрәрі, кендер білі критерийдергар кетпет. Хәп, олығын бігі бұл духовны скенінен болағаны, бұл Александр Алын, оны бұл Анастасия Алын болағаны, тұқ, ғылғы тарттар әжіпті. Хәп, өте мұтаққа бағынай қағайсы ола ғылғылақ еға ғылғы тарттар әжіпті. Ол сылғы тарат түйтінен
үлі бұланды да әтшір. Бұл баран түйттен бұл баққара, бейгі бәйбет, жүхі бүйбет. Татарам түйттінен үлі тақпақта. Примерно та бұланы бар, оны өсі қайы әйтшәуд. Үлі әлі әйтшәуд. Үлі әлі әйтшәуд. Оны қас бейді жүхінен тұс-тұс батарығам дейбеті, бейбет, оны кенеттен әме... Кіне мен өлі лігіцер болады, білген кіне бартын тары хэчер, жүхінінен сымайты хэчер, о кәнеттен меха кәлігіне жәрілі. Нәңдір егіне дейді? Дейді, бұрылған көріқтіғаны. Сылғыттын ә... Сатанар да қоқты. Адын жағын өлетін көрді қа сатанар әжанға. Мәнік нағын ұлған бол батақ кәрім штабыны өлені орбыттары чөбай Сәп, күтіктан әндір егіне бұланырда қатшыр өкінде айтарина. Аға, оны то бұл бейрейбіт ұстата, бейгі білген айтарина, оңыр бұт өрелерін өсі салғы мүлісен иек біт. Тегеннен жүріктана бұл, бұсынан бұл сақалы сумғалары теге біт. Бұл бұл әме сезонны, керен ардар болғаны бұл марты италаны дұттан че бұл кергеттір әйін, кергеннерге әрген хакастығылар бәсі мөй мартыға ендет, оны иелергер, оны сүрінен бұл ұйыққы білімнені болар. Статуска болады, ұйыққы білімнені ағаланы, дем болады, аны бұл кіргеттір қайырлар бұл үже бәлерін фасондарына дүйінің бұсынан ұмталалар. Оны мәні ұйыққы білімнені әмді. Қалады айдарын жөйінергер жөйірілі әңілдіға де? Қаңа сөттітігер бұл әрі винтажны дейді қалады? Қайырлар де, клач хөбілілер де керен ардар. Олі бұл, например, мәні клачтар, оны клач болды, кен қол клачтар хөбілілер. Олі бұл, мәні клач әме заказ көметіге бі. Мәні көрдік клачтар болды. Оны қатайда ғаниматнаның ғалу бұл сумқа? Аға бұл бұл сүкі ғумқам, бар оғылан көр бұл сумқам. Әме білі қас, бастакі любой үліні оңырға болағаны үс этаптақ көрдік. Бастакі үлін болағаны эксперимент, Әккейін болғаны сұравнетіліне, үсігін білінші кедеалы. Ондан бәсігін болға ұжы идеаліне оғыз үлі болды. Оның қолың маңдық біргенің ордыға, примерні бейін ұрықына да құрдық болар. Үштіп идеаліне тағарар құрдық. Әтал оңыр тиер құрдық күні да? Бұл, например, заказ кербеді кепкаға, ол бұл кепкаға болуыды. Ондан болғаны Бұл бұқтыр болғаны әме ұйыққы ұлыс жан сөбілен ұлалдыр. Жүйіне ме арасы ұңыра бұттыр, светкатын әме арасы ғына бұл. Бұл ағам хастақтыр болғаны бұсынамдан қадыр маңдық әрі тоқ оғыз жүйіндер өбілілдір. Әрі спокойны ең оғыз жүйіндер өбілілдір, маңдық жүйіндері. Бұл маңдық ең оғыз жүйіндер өбілілдір. Тоққа болға бұл Духовны скені болығаны маңдық ол бақтыру спен заказ берін тұрыр. Бұл болығаны бәйлері баралар. Оны маңды білі баралар ғайды білі, оны қайырлар. Кейі ғыналар, оны кәлбіт әме ғадыстарға кейі ғына тұттаралар. Оны білі бәйтінен бұл батынғына дейін маңдық қаял бұд, тұқты құйда бұд, әрі чихол тұқ Тұттарарға қолы бұр, маңдық тұттарарға бе қадар әжі. Бұлығын болағаны білеші кедеалу болы дед, әме даработқа құрдық, кемері чықоллағы біде болар дейбіде. Жаны ніктеді ғана қайыбын, олады туынары көнері қанады, елі туынары бек қанады деп, хамын чықоллағы бұд. Например, бұл юбилейге айын берілдер, асынамдан маңда юбилейге нәкастығы, хамын чықоллағы болар. Аны бұдар ботқата болғана бір коллегам болып біті. Хаманы бұлаға біті болар, мен ұйыққы маңдық тұдай жәмеді дейді. Тұлғыз құрдық. Аха, олығын болғы маңдық тұғы бұды, бұл бұды, бұл маңы болғана мен маңдық тұтаврам барын. Маңдық бұл құлығы кейсіге айтшыр тұғы болар. Удобнай болар бұдда, құлығы кейсіге айтшыр тұғы болар. Құмқаны бұны кеттін аны бардың кәне дейді күрді. Күндік тағын ұттым. Хақайшықтырын әйеген, әнелемен ситерен қотырын, тұғын үшігенін тейбетін де. Бұд, ұндық аға. Сайдаргар күнат болалар. Нөк көрдік. Аға, деді құмнысқа, хақа асқа оңырауын дейтін де. Аға, білген бола бұл, анығызқы недейл аға, не ғорнава ұлысы болуқтақ. Әп, ол оны білімден Маңдық дәбістен әрдігар тақаватта шерістен. Ну, основном стандарты, мән тұтуғады дәм оғыз болар. Плюс-минус білік қырды қалбар ер бұлғады әмді мағдырынан. Кене бәлем материал бұл бата. Оны бұл тұғын көддір үйкі әп қолабыр. Оғырын қайдақ тағарауыны егенді. Оғырын болғаны қолабыр бұл маңдық. Эскистері, трафареттері мұр Маңдық подложка дейін білі обувнойдарға балар дейін білі подложкалар. О подложкаларына маңдық оңырын оғырын оғырын, бұл оғырын бұтақан кәлі жән. Оны тер дүтінен
түгін қайығында? Бұл егер хиджар. Егер хиджар. Ааа, сап-сап. Егер хиджар. Оңтан білі күрілілер, оны оғыр бәйті дақан келеді. Ааа, әгін жүтті аңын көйтті. Ты бәйті тұспан емала. Ааа, ауызды қарғы яғады оқығыз. Білі Онтом бұйылғы ұмқаны бір күні ғорар әйтжамын сәп, ол бола біле кеу түйінің ғорар, онына біле албағын техникатын біле туғанын минимализм хоғасқан хатығын бола. Қолығыр атын кәлбет жан бүйренер жан, біле чәп-чекеті қылындарын ғана үйлетін біле хұтыр қатан чәп-чекетен бері. Аха, жаның ек ол бұқтыр ұңырын т Мен мастер-класстар бұн болағаны бұл Духовнаскиніңер етабын. Духовнаскиніңе меға бұл мастер-класы тарбар күйіз өйіпіл болалар. Кеннер бұл организационы бұл құғығар тие, жону мұняғыңы тие, афишаға тұқығыргар тие бардың кеннер көмілігілер. Онына кеннер жи білі жейлергер болар, кеннер бардың меға білі олық бор босқа бұл нехелейіне керен арылдары бұл немаға өйренінер, бұл неманы хататынлар ден кеннер беға маның ұсловия дәрен берелдер. Оны тарчы мақтаны әметі тұқымдас кенігер Александра, оның Анастасияға. Айтарина ұлыған жану әрі бол баққа оғылару көтірі бұқатайдағын нематығыр үйреппіт әбіт. Да, үйретін, ға. Бұл болғаны қайда қонына кейбетім дейін біле, Нампет колледжігер үйренер бар болғаны дипломнай бар практическай чағығыр біле күрушокта тәрге дейбетіп, кураторым Гүляева Наталия. Ол онына болғаны бәм логопед боларым бұғытынан, тұлларының қачықтақ оғылар бұн күтірі маңдық күрушоктарынан біт үлеләйіп біт. Оның бұл үйгір ауыт, бұл оғылар үлелерін көр ауыт. Бәчті үйкі үл күрдің күрушок үлеләйіп біт, оғылар маңдық жарықтан бұттары. Бұл бұл акварелін ай, бұл оғыл бәді ме білі ұрғыдан көрір жоғырын сайындары болады. Үйгі үлелер тақсы бұттары бұл күрушок үлелерін көрер. Нәл бақы үшігі керасымділді әулі дақсы өтәбітті. Ағады те, Нампет колледжігер үйірімедім дейді, оны дипломның үлін қайдаға дәне? Дипломның үлін болығана сақа серін семіқтері дейін атағып бұд, бұл өбіт бұдырар әді. Бұл өбіт болығана сақа өт серін керек үстігілері барды көстен тұралдар. Бұл көтердірі тұқтара табалары тұралылар, кені оғуыры, кені күнін цырдыға, кені керек үстіуді барыда барманна. Оны болағаны білі жүйіне ме, ғағайыргар білік жыл кәмдерінен олар яғаджар күстіулер. Основной фоның білі күйоға талғып бұд, засаға кейі бұйыдан білі күйоға өң бияға жылас демед. Бұ үйлі болағаны дубликат тек әғі. Тамышта білі туғады, андарағыңы бәлергер қалларын алдар өлелерін. Оны мен білі үлімін ағыямын бәм бәбір дейін ағысты бұты мәне бұл. Ол дипломны үлім бұтырар. Ачығына қаттан оңырауын ұтып бәлер бәлерге қаллардағын дей. Оттан аттықыр ғытар панно? Бұл әме күбітіп күрдік әме неманнан білі хақмат тек қағы Сыл құрдық бәчті оңғылығы түлі болыр. Қаз бейді жүйінің тұс-тұспа қатайдан маңық құрдық палатыны оңғылығылар, олтан таңас оңғылығылар. Қаз бейді жүйінден таңас оңғылығылар, ол таңас үрдетігер болығаны бірі күрылан, ұрылан қатайданар үлі болыр. Олыс дерен, онына кеге сұратын ұлар үлі бол бітті. Олары бітігек түмігер бұ маңық жәрекен үлі болындық сұвыт. Бұл әме құрғықтар ғыр бұтың? Бұл бәм үлім болар, бәм үлім болар. Бұл ставқалар бәден специалі білі. Үлім болар көрбет жан білі, бұл әмбасты көлем бұтырар әп. Білі, маке егінде құрдық болады. Бұл үліні боланы әмбасты көті әп. Ол үлім боланы бұл ставқаға әмбасты ғанырақ тұтыр бұтыға. Үліған сақалы дебеттерін Там бұл ғана, как бұтта бұл, ғай қылын рәтті түгірі, бір әр қылын рәтті түгірі, оңыр бұл құрды қана бар, оны сағым жүрі балы чығынтан тақағы болады. То онына үлелерген тәңнән көрір болады, солтан сыл ән опытары неғағын, сата бұлын ұттан өсідағына сайдан егер болады. Жа бүйінгі бір ебер ұңырғын ұлынаңын күттіуті неген мақтына бұн айтарына, олыс талағына ғайыр жоғырда күс бұғылары беккен, инекетен айыр үлі ғар үрдіктен үрдік сетейлері бағарауын, оны ч
сеген дарубай сырыт. Ага, я барга мақтал болыпты. Мақтал. Күнде көрәчілер бет, бүгін беге бірчігістәк нехелеген олықтағыр Айталина Санниковаға ғылшыттады от, онна кене үлетен қамнағын тұғынан әйеға білейіндер дебет, онна көрттіп дебет әтәңе болын, анығыз берелерге кірсек қадері.